Helo pawb, Rebecca sy'n yma o Bwyta Hapus, a heddi dwi'n hapus i ddweud, dwi'n siarad gyda Lisa Fern. Mae Lisa yn rhedeg yr ysgol coginio The Pumpkin Patch. Mae ddi'n cogydd ar Pnawn Da ar S4C, a hi yw'r awdures y llyfr Blas Test. So fel dechreuais ti ar dechrau ysgol coginio? Wel, y plant gyda fi yn tyfu lan. Oedd yr un ifanca wedi cyrraedd 4 mlwydd oed a wedi mynd i'r meithrin. A oedd gyda fi bach o amser sbar, felly feddyliais i yr 3 beth oedd yn bwysig i fi, a'r 3 beth o'n i'n deall mwyaf bwyty oedd plant, coginio a garddio. A felly gan oed yr ysgol coginio oedd yn dod â'r 3 peth yna at ei gilydd. Right, a nawr ti'n dysgu i blant fel coginio a oedolion i fi'n iawn i ddweud? Ydw, o rai bach, mae'r ifanca wedi bod yn fabi, gath i mi geni fan hyn, ond gath i geni tra bod fi'n rhedeg y dosbarthiadau iddi chwaer, ti'n deall fi. So, ni wedi nabod Alaw yw enw hi, yr un llia, mae hi nawr yn 2, a mae hi'n un o'r rhai ifanca sy'n yn dod i'r bwrdd gyda'i mam i ddechrau coginio, a wedyn di Sadwrn diwetha, oedd gyda ni oedolion, felly ni'n mynd trwy bob oedran, ysgol gynradd, ysgol uwchradd, y student SOS i blant sy'n mynd i brifysgol, a wedyn oedolion. Waw, pawb. So, beth really hoffi ti i bobl i gael wrth dod i'r ysgol coginio ti? Y peth bwysica a'r peth mwyaf amlwg yw i ddysgu goginio. Os na chi'n gallu goginio, chi'n ffili bwydo'ch hunan mewn ffordd iachus neu mewn ffordd i chi sy'n dda i chi. Ond hefyd, y dealltwriaeth ynglyn â bwyd, ble mae'n dod o, tan meddwl sut i dyfu fe, achos mae hwnna'n bwysig. Mae'n neis weithiau i weld y Brussels sprouts yn yr ardd. Lot o bobl heb weld sut maen nhw'n tyfu, a'r brigyn yn dod o'r ddiad, meddwl bod nhw'n dod allan mewn plastic bags o Tesco, pwy awyr, ond dealltwriaeth yn bwyty bwyd, a wedyn hefyd tymed bach ynglyn â effaith bwyd ar yn cyrff ni, a sut i reoli ac beth sy'n dda i ni. O ran fel mynd ar diet, ti'n credu bod yn pwysig bod bobl yn deall fel coginio? Ti'n na'n chwarae mewn i mynd ar diet neu beidio, ti'n credu? Ydy, mae pawb ar ddiet. I ti ar ddiet, i fi ar ddiet. Falle bod rhai ar ddiet da, mae rhai ar ddiet gwael, mae rhai ar ddiet i golli pwysau, mae rhai ar ddiet i ddod i pwysau ymlaen. Y bwyd ni'n bwyta sy'n cael effaith ar ein cyrff ni, i chi'ch hunan yn gorfod deall faint o egni sydd eisiau yno chi bob dydd. Mae fel dod i petrol yn y tanc. Os ti'n mynd i Gaerdydd, ti'n mynd i ddod i fwy o petrol yn o'r tanc na sut ti'n mynd i Gyfyrddin i'r dre. Os ych chi'n gweithio mas tipyn, os ych chi'n gweithio mewn gwaith lle chi'n cerdded lot, rhedeg lot, bod chi'n non-stop, mae eisiau fwy o egni ar y corff. Mae hwnna'n un peth, ond hefyd ansawdd sef neu quality y bwyd i'n dod i mewn i'r corff hefyd yn cael effaith ar yn cro ni, yn gwallt ni, yn gwynedd ni, a hefyd sut ni'n teimlo. Felly mae'n bwysig deall tymed bach ynglyn â bwyd mwyn cael yr gorau mas ohono fe. Ie, ti'n iawn. Ti'n meddwl, beth wedys ti'n bod amdano ansawdd o bwyd? Fi'n credu bod hwnna'n really pwysig, achos fi'n credu gyda... Ti'n meddwl beth wedys ti amdano diet gwahanol, ond o ran diet colli pwysau, mae lot o bobl fi'n ffindo, sa'n gwybod beth i ti'n meddwl, ond yn byd o bwyd o ansawdd eitha isial, really. Wel, os chi'n bita diet o Maltesers a crisps, chi'n mynd i ddisgwyl fel Malteser a crisp. Na, dych chi ddim. Ond dwi ddim yn mynd i wneud lles i'r corff. Ond os ydych chi yn bwyta ffrwythau a llysiau, cig os ych chi moyn, neu sy'n rhaid i chi fod yn vegetarian, sy'n rhaid i chi fod yn vegan, sy'n rhaid i chi fod yn gluten-free, neu dairy-free, sy'n rhaid i chi fod coconut milk. Mae gyd ynglyn â bod chi'n mwynhau eich bwyd a bod chi'n cael a little bit of everything, falle in moderation. Fi'n bwyta cacen, mae dyn ni cacen moron fyna, neu cacen chocolate, neu coffi mae mi wedi bod coginio bod yma. Bydda i'n bita un nes mlaen, a gobeithio falle gei di hefyd. Ond chymod, fi hefyd yn gweithio mas, fi yn cadw yn ffit ac yn heini, a mae hwnna'n bwysig. Hyd yn oes dim ond cerdded chi'n gallu gwneud, mae'n bwysig wneud rhywbeth bob dydd. Ie. So ti'n gweud, mae da ti fel cydbwysedd naturiol, ti'n mwynhau bwyd, ond mae da ti teimlad, ti'n gwybod mewn ti fewn os ti wedi cael falle gormod neu ddim digon, mae da ti fel running tab, basically. A fi'n cyfrif gyda'r rhan fwyaf pobl, ond fi'n credu hefyd bod nhw'n anwybyddu fe. Chi'n gwybod os chi'n bwyta hanner neu pacyn cyfan o fisgedi, bod e ddim yn dda i chi. Falle gaf fi 1 neu 2, dwi ddim yn hoff o fisgedi, ond fi'n credu falle bod hwnna'n beth seicolegol. Fi wedi dod i beidio hoffi bisgedi, achos fi'n gwybod bod e'n cael effaith gwael arna i. A os ydw'n bita pacyn o bisgedi, neu'n meddwl falle awr ar y cross-trainer wedwn ni. Mae yna pros and cons i bita popeth, yn dos e? Ti'n iawn hwnna, fi'n credu mae teimlo yn cysylltiedig fel ti'n teimlo'n really pwysig yn dweud, achos ar diwedd y dydd, fel ti'n teimlo ar ôl bwyd sy'n really pwysig. Fyd, os ti'n teimlo'n sluggish, wedyn, sy'n rhaid ti dewis beth ar bwyd na? To, sorry.
Na. A hefyd, wan, y bwyta ganol amseroedd o'r diwrnod. Dwi ddim yn bwyta'r brecwas mawr, bod yn gweud bod e'n dda i chi. Dwi ddim yn bwyta cino mawr os dwi'n gweithio yn y pnawn, achos dwi'n ffili gweithio a stymor llawn. Ond dwi yn cael yn galoriau rhywle yn ystod y dydd. Ac mae pawb yn mynd i fod â anghenion gwahanol. Amser yn mynd dod i ddysgu plant, dwi ddim wedi pwysau mawr ar pethach yna, ond dwi hefyd yn moyn i sylweddoli bod yna bwydydd gwael. Ni'n ymal yn trafod bwydydd coch a gwyrdd o ran stop neu OK. A falle rhoi basged siopa iddyn nhw, gofyn iddyn nhw i wahanu beth sy'n dda a beth sy'n wael. Na'r plant hyd yn oed yn deall ac yn gwybod beth sy'n wael iddyn nhw. Ac felly, os di hwnna mewn yn un meddyliau nhw yn seicolegol o fod yn ifanc, erbyn bod nhw'n cyrraedd falle problemau gyda bwyd, neu bod pwysau gwaith yn gwneud iddyn nhw i y comfort eating, y moyn y bisgedi a'r creision yn cyn y blaen, falle bod yna y dealltwriaeth yna falle yn helpu nhw yn y pen draw. Os bydd y rhywun ddim yn siŵr iawn amdano coginio, falle maen nhw heb hyd yn oed beth wedi coginio o blaen, neu hyd yn oed pigo lan llyfr coginio, fel bydde ti'n gweud yw cam ddau i dechrau arni? I ddechrau, mae'n eisiau siarad gyda pobl, trafod rwseitiau, prynu llyfrau, digon o llyfrau gyda fi o bob math. A jyst darllen ynglyn â bwyd. Mae yna ddigon o gwefannau gwahanol i gael dydyn yma sy'n rhoi gwybodaeth da ynglyn â bwyd a choginio, a digon o rhaglenni teledu yn dangos sut i goginio, a dechrau gyda prydiau syml. Ac yn ymal iawn, yr prydiau fwyaf iachus, fwyaf da a fwyaf syml yw'r hynny sy'n gwneud llia gyda'r bwyd. Ddo ar pnawn da beth sy'n goginio sifas. Dod i fe yn y pan, jyst i ffrio fe, lle chi fod i fe yn pacin, jyst i stemo fe. Does dim gwaith yna. Dyna ni'n gael hwnna, wel, dwi ddim yn goginio, really. Ond mae dod i hwnna gyda salad bach ysgaf, taten bob, reis, ty beth i chi moyn. A mae gyda chi pryd blasus naturiol da i ti, ti'n bod? Ie. Yn union, ie. So dwi ddim rhy gymeth. Dwi'n yn gymeth o gwbl. Na. So os bydd y bobl moyn ffindo bach mwy amdano ti, a The Pumpkin Patch Cookery School, ble eisiau nhw ffindo ti? Yr gwefan yw'r man gorau i ddechrau, www.thepumpkinpatch.org.uk. Right, OK. So diolch cymaint o hwnna, oedd hwnna'n ffantastig. Diolch. So gobeithio o'ch chi wedi ffindo hwnna yn diddorol bod yn hawdd i gael balans gyda bwyd a mae eisiau mwynhau bita a coginio byd.